संसार जिसुनो नलबा ओ संसार लो방떡나이 너로 오 संसार जिसुनो kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai
Subraisawo ang no yapang, ang no busuk hanoi, au botabok botongo, agyo botongo, polo botong nai. Panani pelawa olang mani khorang panara nai tonai jotto khapani takukte bukuk sona ang haina hai hamjak mate chibairowi olang mani khorang pandawo lamsok japio. Khaklaiwo jotto no kaham no tongbaina hanai au narok jotto no kaham tongthong abono chini naima tei surima. Hambai o panara nai mani bagui tei kaitorni kok thairok na khonarogui srangrogui tongmani bagui belaiki hambai. Jeng tini bo kaitorni kok thai khnalainai tini ke jeng phunukjak mani bichap remsani tangbani simi tang suku jorana teibi salai tei srungai subrai jisu no kebui tai thimung no mesenui kathang angui peila basagranai botai thiglakha kathang khebang no bo tongplai sinai hayong ni asuk ni phan ganang tuiphang hanjaknai rok ni slai phan ganang o subrai jisu chini subrai jisu jengno pholao mothangkha simia jengno katal sinimungbo rulangkha jeng bini hani bororok bini hani ochairok sisung jeng bono khulumna nangnai bajuna nangnai surina nangnai kaitor bai korongoi tongnani nangnai chini langmani bisingtui chini kok sama tongmungrokni bisingtui kaitorni hamjakma boino jeng phunukna klaio nei jeng tini kaitorni kok thai khnana thangui tongo phaide o kok thai rokno tui jeng tabok kaham khe khnalainai sranglainai tamo khe samung tangsa khanai bukhana sukang tiar khlailaigirana
Kanawi tangganai kapani kicino ang tinini o langmani kharang pandawo muthanaisa subra Jisu Kristoni mangkatharbai kapang yapari haina hailam sogjaphiyo kicing tinini pandawo kisjang khanalaibana tei wansok laibana sirang laibana samai katalni phunuk jakmani bisap remsani tangbani simi tangchuku jorano teibe kanawi tangganai kapani kicing jang peila sekang khuk tangai nalai grasiona phunuk jakmani bisap remsani tangbani simi tang dok jorao tuma seijak tong oro jang seijak nalaibo Jisu Kristo angka kaitorni bagui kaham khe kok sanai bose peila mothangai tisa jagranai bose hayungni bugra rokni bokhorok bo chengno hamjago bo thৈमा bai bo chengno chini sumsokni yakni phiokha hake chengno boni bupa kaitorni samung khlairona bagui bo chengno bugra bosongni osai Klaika Jisu Kristo malbrum brum sengsa engtheng kaplai engtheng Amen naichungaro seijak noklayo kiching o butang tang neibo tangba bai tang dogo subrai Jisu Kristoni mongthai thaisini jeng manlayo mongthai thaisa angkha kaham khe kok sanai Kristo Jisu simina poito khlaisokui mannai jat borok kiching o bijapni kok tumarokno sathanebo subrai Jisu Kristo simina poito khlaisokui mannai jat kok tumarok ongkha boninu aro phunuk jakmani bijabo kok tuma tongmarok ongkha boninu bo sakno teiwisao buino se poito khlaina tugo tamokhe jeng Kristo Jisu nale poito khlai mano boni mongthai thainei ongkha peila mothangui tisa jagranai kathini peila thangsa granaisa angkha subrai Jisu Kristo abono Greek kok bai khe prototokos hono abo thangui bachamung bono peila kathini thangui bachagranai tei thৈफिक लागbo thৈmung ongkha bono achairwnai bo thৈmungni ongkhorui phaibui thangblango phaikha eba thৈblangni ongkhorui phaibui thangblango phaikha simalung hakor ongkha bohok bokhoroksano sengsa bwsak mangranai boni borok bohai khe thangui bachabainai khanawi tangjanai khapani kiching nang tomungno subrai Jisu Kristo no poito khlainai wngui tongkha angkhe nangbo subrai Jisu Kristo haino thangui bachanai hake subrai Jisu Kristo haino sengsa bwsak mannai aboni yagulo kathang tongbainai rok mulphilui tisai tlangjak Thessaloniki bisap kangsani rembrini tangchi brio chung okokno seijak noklayo kiching aboni yagulo se bo o hao phaipru phunuk jakmung phainai boni mongthai thaitha ottmabu naikrana bo se hayungni bugrarokni bokhorok nei oro sao okok thai a bisi saisa ni jorani boni phan ni kokse sahoro Philippi bijap remnaini tangchukoni simi tangchisa jorao sawo amoni bagino kaitor bono jotoni slai kuchuku goti sakha hagetei mungrokni slai bono mungkotor rokha abo baine Jisuni mungno surina bagui sukna hawo tongbainai rok joto yasku masungbaibana hake apa kaitorni sengsa sani bagui Jisu Kristo se subrai nei bebak no phang khe masabaibana nechungoro seijak noklaibo khanai tangjanai khapani kiching tabo kecheng subrai Jisu Kristo ni mongthai thaibrui tuma bo khanai nalai krasibana boni mongthai thaibrui ongkha bo chengno hamjago omo ongkha bo boni no boni bwsano boni borokno hamjakmani abono tabukni kok phunuk jakmani bijapno naiwi kirithai kri asuk tan hinba omo chengno hamjaknai sani kruso rojakphru simi bo chengno hamjago ahaya bo tini bo chengno hamjagui no tongo khanawi tangjanai khapani kiching Jisu tabukbo no hamjagui tongo aboni bagui khaksangui tongdi tongthogui tongdi khatabaidi tawanadi takiridi tabukhe cheng subrai Jisu Kristoni mongthai thaiba tamo khnalainai bo thৈमा bai chini sumsokni yakni chengno phiokha ni cheng thaichingo khuk tanglai mani bo no subrai Jisu Kristoni mongthai thaiba
Kristoni thui belai nangmani se abo mari simia smai kasamo kaitor boni borok no prungo thuyo se langma tongo nei akokno singbyang nok hamale smai kasamni lebi bisap remsis nini tangchi sawo sing akokno sijak noklayo khnai to jane khapani kiching o batango kaitor sananaibo norokni pholani bagui susajak nai ang haya norokno reidekha nei Kristoni thui klaima boni busak nini klayo nei ang khakao bo abono nini ani bagi se rewo sokoro boni langmano bo reidekha nini sumsokni bagi ani sumsokni bagi khnai to jane khapani kiching sangtabok chinilia subra Yesu Kristoni se aboni bagi chang wana thaikre tam himla subra Yesu Kristo chana paiwi najak bo jotong khe chana tongnai chana wana roglak kiri roglak khnai to jane khapani kiching subra Yesu Kristo nang poito khlaiwi boni yakromoi tongde asakhena paikha pitor bijap kang sani rem sani tangchi charni simi tangchi chuku jora wasawo norokni chusu songni sakni manui phaimani amang sachukya tongmungni yakni norokno phiokna bagai tamorojak kha abono norok saimano abo rangsak rukphai hai komornai maniya norok Kristoni thui kahambai phiokjak kha bongkha derajak kri mera busa kaham hai nechangro sijak nulayo kiching Paulbu Timothino saw Timothy bisap kang sani remni tangbawo tamni hinba kaitorangkha khoroksana phya kaitor bai borokno katharonai khoroksa tongo abungkha borok Kristo Jisu nei Paul saw Timothino boboni thui bai sini sumsokni chano phiokha seba male subrai Jesu Kristo khnai to jane khapani kiching nini sumsok sujakha nangtabo bono poito khlaiwi boni yakromoi tongdi asakhena paikha sangtabo khe subrai Jesu Kristo ni mangthai thaidok tomabu khanalainai bo chungno bugra bosongni osai khlaikha abokhe boni mangthai thaidok poito khlainai rok boba grarok hinjakya borok ungkha osai rok subrai Jesu Kristo bai borok ohao phaiwi naikol phaibai nai bisi saisani molo subrai Jesu Kristo bobagra ngai ohao phaiphinai apru hamya rokno bo khiklai tonnai kadolenai aboni sikang bo mothano mulphili tisai tlanggranai apru bo mathangnai sa ngai phainai bo apru samriktal haikhe phainai subrai Jesu Kristo apru bo chini langmano hamjaknai ngai phainai bo chungno osaibo snamya bobagrabo snamya tamake osairokni bugraha chungno snamnai asaikatal engmani bisingtei sing aphani busarok englaikha Kristono yasaklaima bisingtei khnai to jane khapani kiching nang subrai Jesu Kristono jepruni simi poito khlaina sengo apruni simina nang asaikatal engo tei kaitone busa aphani busarok khlai snam jagui thango tabake sing subrai Jesu Kristoni mangthai thaisni tomabu khnalayana molbrum brum singsasa engthang kaplai engthang abana subrai Jesu Kristoni mangthai thaisni omo sengmung krei thakmung kreini kokse amen mani Kristona amen aijia saw ababoni mangthai obijapni bone kokbokhra bebakne bobai snamjago asuk simia bebakne boni bagi se snamjago oha boni bagi se kathang tongo phunukjak mani bijap rem sani tangsni wosang sijak nuklayo nairi bo chumui baikhe phainai jo to borok bono nuk soknai bono yornai rokbo nuk soknai ohayungni bebak posongrok boni bagi muisubuk chawi kablai bayona I abo ngnai amen ni changro sijak nuglayo kiching amo Kristo soi soi thaimani no se honei sawi tongkha oro sangkhe saiman layo mul philphai phru bo jotto bai nugjak phaiklak nai angle abo hai khakaya bo o hause yapri ro phaiya apru poitokhlainai ro nokhasaka tisai tlangjak bainai amo mul philphai phruni kok sajak maya bo o hawo bubagra engui phaiphruni kok seomo
bisi saisani bagai bugra has namna phaipru ni kok siamo bo ohau boni bugra has namna phaipru jotona bono nuksok bainai hanai obijab sananayo kristono gosiarok khakla sapragi khakla bo bui kaplai bainai tamni hinba hayongni borok bono naina muchungbai glak I abo ngnai amen homani au kok nargo homani kokse khanai jane kapani kiching bo abono khlainai abono tei bo khaslai glak bongkha kok nargi kok naraknai sha tabo kising phunuk jakmani bisap remsani tangcharo tuma sijak tong nailebana oro sing sijak tong laibo ang alpha ang omega hanai subrai kaplai sakai torso bono phaina hanai akai tor botabok bo tongo agi bo tongo nichangro sijak noklaibo amo greek kok baise alpha te omega amo greek kok baise greek kok te ni pui kok te bai paithak ni kok te se o alpha bai omega kok te bai se jeng kok thai snamai mano phia subra jesu christ kaito ni kok thai hanjago khnawi tanre kapani kiching bo simi se kok te boni bisingti simi se kaito ni aro sogui mano abani bang ning subra jesu christ no poito khladi kiching bose lama bose kubai te bose muthangnai subra jesu christ alpha omega te aro kasarni kokte rok bai kokthai sajak manu simi se kaitor buchiwo te abo bai simi se bo kok busao sai kok bai e ni simi jer jora abo subra jesu christ ni kokte bon a e bon a jet te bon abicho kaitor ni aro sokna muchungkhe boni sajlani bisingtei thangde phaidi oro yaphang buchukni kokse sajagui tongo kiching soi greek ni omega alpha hai buchugo tubujakya tamni hinba christong khai yaphang abo engui paikha tamake thakya kho aboni bagi bo omega kok thaino khugo tubuya salsabo kaitorni samungno khlaibanai amani bisingtei sajlani chengmungkri thakmungkri nei sananayo abana tei hebrew bichap remchi thamni tangcharo sao Kristo Jisu mia tini te malbrum brum abohai tongnai nei hai hanaiba tini sana galili tero kongtei hingui tongnai kho ahaya boni tongmungse agini hai tongkho boslai jakya bo ahai no ahai khlai tongnai te khlai bo tongo bono yaphang bono buchuk bo malbrum brum no tonglangnai bo tabuk bo tongo bo chungsa Kristo tabuk agi bo tongo peila muthangnai sha angui phaiphruni kok seomo bono phaina hnai waho tei waisa phaiphruni kok seomo botang tangbrini simi tangchar angkha johon khaphang romani moito narak thai Kristo jengno hamjago nei samaba sang asuk kiri thai kire khanai tonjani khapuni kiching jeng tabuk khe phunuk jakmani bisap rem sani tang chuko toma sijak tong khok tang horin nale phisiwana oro jeng sijak no laibo ang norokni takhuk juhon jisu bai thamsa angma bisingtei ang norok bai baksa satok jakha ang norok bai baksa boni hani borok ang norok bai baksa soikha ang kaituni kok roma bai pia subra jisu Kristo siromani a kokno samabai patmus hawo tei kasar ni hawo tongro jakha hanai changro sijak nolai kiching ang juhon hanai obijabo wai tham sajakha tei kaini rokhe paitha phachingo o ang juhon kokthai orono pila obijabo sajakrao tei o ang juhon abo paithak diging te kaini tongkho bijapni paithak phaiching ang norok bai baksa satok jakha nei borsao Kristo bisi chukuchidok phru rum bobagra domitia se bono patmos ni teikasar ni hawo tubui roikha tonei roikhata Ephis mothani teidulnai sha a juhon te beba gana ginini
मथारकनो नायकिनि ख्लायहरनाय सासे काइटननि ककथाय नबो फ्रुंगो इपिस मतावो ते आबोनि गाना गिनिनि मथारगो इपिस मथानि पास्टर सेक्लायो जुहन टेक्तो बाहाय बो काहाम केनो साइमान जाक साइमान खा फिया पैलानि मथारक बुता टेक्तो ख्रिस्तनि बागि सातक जाकमं टेक्तोनो साइमान जाक गजा जुहन अरो टेक्तो कतो निकक साहरिया जरावो मथारकनि साकावो टेक्तो sok phaimani kok se sawi tongo bo eba satok mung sok phaimani kok se bo sawi tongo oro bini ha ni borok homani kok thai engkha a jorani ha ni kok se bo sawi tongo oro ni ha abo bisi saisani bugra hani kok yakho abo suse snam jagyakho abo Kristo pirogui phaipi pruse snam jaknai bomo male bisi saisa Subrai Yesus Kristoni bukraha tamni bagui juhon patmoswo ma tongui kha abono bo srai khena sajak bo aro ma tongkha Kristo bisi charchidok nismi chukuchidok jora ho Asia Minor ni teirokungbai chalthaya apat musaha belai kudrukadra horbutui habisingni chersa bowi hathai hai engmani se abo teikacharo hathai hai engtong tabo abo lokma mail kaichi te warma khe mail kai dok sik engmana naidi jisu mungno johon boni kothama kaham bijabobu te o phunuk jakmani bijabobu khukper mani bo bono singsa khlaina muchungpru khena bo boni jisu hanai mong khuo subrai Jesu Kristoni mong no khuo abo haikebo bono khuwi tisawo kuchugo tisawo ta ang khakawo jungbo abo haikena khlaiman lainai hnai johon hai subrai Jesu Kristono kuchugo tisana bagi boni mong no Jesu hnai khuiman nai hnai makhakawo johon hai johon onuk mong no patmus hawose a teikasarni hause phunuk jagai tongo tei o hani kasawi thangjak sungsasa busak manjak Kristo bono phunugui tongo o nukmungno bo motharokno busthumui tongo abohai khe jungbono khotol kathar kugo ojai kotor khe noklaibana khnai dojana khabani kiching subrai Jesu Kristo bo nono ano mathangnani bagui tei bo nono ano bobai tongrani bagui molbrum brumni haw tongrani bagui bochno lama khlaikha bo ohaw phaimani bisingtui tei bo theiphraimani bisingtui tei bo thangui bachamani bisingtui aboni bagui chini thani khatungmung tongthokmung wngkha subrai Jesu Kristono manmani nangbono poito khlaidi tei nangbono yakromui tongdi kiching chungtini aswikno khnalaigasnai buskani pandaw malai phisiwana afro jung tebo kaitani koktharang tebi kam salainai tei sranglainai teboni hamar yachaklainai kaitor nungbai tonasithang hambai Khapani kiching belai ke hambai o panano khalogui naitongmani bagui te paya sak jora kaitani kokthai khnarabani bang hambai जों खोनालायखा सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयत ख्लायनाय रकनो जेफ्रुफानो बोफ्रो फाइनेकनो साइमानिया मोक्फले काइसा बिसिंगो चिनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट फाइविति साइतलाङि मानो आफ्रोले के बबनो नुक सगलाक आसम सासे पयत ख्लायनाय रकनो जों कमावि थांमानि नुकलायनाय तामखे बो पयत ख्लायनाय रकनो लगियोखे अहावो जेफ्रु फाइवानो आफ्रोखे जत्तो दफा जत्तो बरक बनो नुक सौगानो बनो यासाक या बरक बहायना आफ्रोखे बनो नुक सौगानो तामो अंगै सकांनि सिमि आं बनो सिनिया ओंखा नैमा होनबायानो फायदि जों जेफ्रु फानो फलावो सिसावै तंलायसिवानो तामनि हिनबा सुब्राय जिसु जेफ्रु फानो फायमानखा मोक्फले काइसावो तिसावै तलांफ्रु खबजाना बैखे पयतों जों तंलायसिवानो फायदि अकक थायरनि बागै जों ताबा काइतना हामबाय रायलायनाय ते सुरिबै पान्दाना मथागबा खा थांलायसिवानो सुरिनाय
Afakai to nana belai ke hambai nini kok thai ni bagui nini kok thai sung Simon lai kha nang chuna phaina phaisnai kha poito khlai to nai joto nini busarok no tiar khe tamanan chubadi nono naising tamanan chubadi borok ni lokno khuni joto charai rok no joto okra rok no joto sagnangma bebak nani thani afaro nono naising tiar khe tamanan chubadi surima jisuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song joto no o pandano nai tamani bagui जों कायतनि कक थाइतिनि खनालायमा हाय बुस्कानि पान्दा बहायना खनालायनाय बुस्कानि पान्दा मालायलायफैनाय कायतर नननि नगद जत्तन हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजागमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि मथा काइसनिनि थानि खाफांनि किचिं हायदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजागमानि बिजाब रेमसानि तांबावो ख्रिस्टनो कायतरनि बागै काहामखे तामोख्लायनाय हनै साजा खामुं ए कक सानाय बि दियारि सि सेलें दि फोरोंनायसा खाफांनि किचिं o सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंनि मानवानो Jini bekhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunino Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla.
자